Tsob no nyiam nyob hav zoov, yog tshuaj cuaj theem, khawb txij hauv caug, txij duav, txog qhov ntug thiab rog phom lawm. Kuam tawv ntxuav dej ziab tshav kom hauv qhuav, muab txhoov kom mos mos, ib me nyuam hauv diav los yog ib qab tes me me, zoo tshuaj rau tus plab kem, plab tsam, plab ntswj, plab nchi. Muab rau noj muaj ntsis iab, haus dej lawv li ib khob. Yog plab kem yuav tsum nkaug tes me ntsis thiab zuaj plab ces koj lub cev ntxhees lawm. Hnub tim 2, 4 hlis 2020. Hmoob qhib kev tuag ntshai kab mob. Hmoob ua teb chaws mag xauv tes yog Hmoob Nyab Laj ob peb tug. Nej cov nres xeem nres haiv, raws li lawv tso lub pob raj hmab los yog xov tooj telephone tawm nej cov duab, yeej tsis yog nej txhua tus, muaj ib ob tug ncauj loj txog puab. Nej muab Xeeb Xyooj coj mus kaw loj cuj tob li tob, cov nraum no ncav tes tsis cuag, rub tsis tau Xeeb Xyooj tawm los. Tsis tas li, cov feem coob tos rawv Xeeb Xyooj txoj dej num. Nej tseem siv maj mus ua teb chaws, nej twb tsis yog ntuj tus neeg, nej tsis yog Yawm Saub tus tub txib. Nej zoo li neeg ntiaj teb qiv niam txiv plab yug, noj mov ntau tswv yim ntau, los ua teb chaws, nej qhov muag dig lawm los cas? Nej twb muaj hnub nyoog, nej twb tsis mus thov UN los yog nqa puav pheej mus nias hauv koom haum ntiaj teb. Xeeb Xyooj muaj puav pheej, nej muab Xeeb Xyooj cov txuj coj los qw luj luav raws li lub pob raj hmab, xov tooj telephone. Nej nqa daim ntaub txhij siav thiab ntawv paj hauj thiab me ntsis nyiaj dollar mus ntxuaj yawg yiag rau Hmoob, Hmoob cia li ua teb chaws lawm rau hauv Nyab Laj teb. Ob peb tug vwm vwm tam sim no xauv tes lawm, quaj vwm log vawm leg hauv lub pob raj hmab, tsis tau tes sov ntswg. Nej cov nres xeem nres haiv, yog leej twg tau kaw Xeeb Xyooj thiab leej twg tau mus phov txog Nyab Laj teb, Hmoob muab xauv tes lawm, koj tus kheej tshuav ob lub txim ntuj. Koj yuav tsis dim dawb, ib leeg ib txoj sia, leej twg tsis xav tuag. Hmoob niam Hmoob txiv koj coj mus kaw, Hmoob tus zoo tsis paub qab hau, koj tau haub ntxias, cia mag xauv tes. Nyab Laj txoj kev cai zoo heev, yog yuav ntes ib tug neeg yuav tsum tso tus swm swm tuaj nyob ua zoo zoo, ua koj qhev zom zeb tuav cos, txog thaum paub koj chaw pw chaw nyob, paub koj tus neeg ua teb chaws. Nyab Laj ntes coj mus xam va nas, ib lub khaib rau ib lub xeev, coj mus nyob hauv nkauj npua, zaum hmuv chob pob tw, sawv ntsug los li ntawd, pw los li ntawd, pom lub qhov luaj li lub nrig, paub hais tias nruab hnub tsaus ntuj xwb. Muab mov noj ua dau dig, dej haus ua dau dig, tej tus tav tawm lug. Nyab Laj kev cai zoo heev os, phom sij heev os. Nej cov ua teb chaws cas nej mus ua es nej tsis hnov los nej cov nres xeem na? Thaum xyoo 2018 Hmoob Luj Puas twb los qw ne, sawv tias dag thiab sawv daws cem ne. Tam no yog li tsis yog? Tsis tas li, Tsis Soob Lwj yeej hais tseg, Tsis Soob Ntsuab Xwm yeej hais cia kom chiv rog pem hauv dej Naj Khoom no ne. Ua cas nej yuav txog puab luaj li, nej mus phov Nyab Laj teb tsob tsib teb, nej yeej paub tias 75 raws Vaj Pov hla dej hiav txwv sab tim ub, caum Hmoob Poov Npiab tau npaum no 10 xyoo tsis tau zoo. Ua cas nej pib teb chaws pib hauv tsob tsib teb? Nej ua rov qab lawm. Plab lwj kas thiab ntshav yaj heev lawm. Ntuj tsis kom ua li ntawd, nej phov nej, nej cov qhov muag dawb thiab nej cov kwv yees noj niam txiv mov es ntau es tswv yim ntau na, nej tsis yog ntuj tus txib na. Nej cov yuav nres xeem thiab ua teb chaws es cov lwm lwm hiam na, cov siab siab phem na, nej mloog no na. Nej ua teb chaws nej mloog no na, tsis yog txhua txhua tus. Koj tus zoo txhob cem kuv na, thov zam txim na, thov zam txim koj tus zoo na. Hais rau tus phem xwb, tus txoj txoj puab na. Koj yuav ua teb chaws koj mloog no. Ib, yuav Yawm Saub txiv huab tais ntuj tus neeg lub hwj chim. Tsis tas li, yuav tsum mus nkag koom haum ntiaj teb los yog UN, nqa Hmoob tus chij haiv, chij tub rog, nqa Tsis Soob Lwj tus ntawv moj kuab kav. Yuav tsum nqa Hmoob tus qauv tsoos, daim tiab Hmoob ntsuab, lub ris tau lees yog nrau nas lub, daim tiab yog niam nkauj ntsuab. Tsis tas li, yuav tsum nqa txoj kev cai lij choj huab hwm kav koj haiv neeg li no xwb. Koj mus koom nrau ntiaj teb, koj yuav tsum nqa thwj nqa yeem mus thiab. Luag thiaj paub tias koj txoj num tiav. Luag yuav tsum hu txhua txhua lub teb chaws ib lub teb chaws, ob leeg ob leeg tuaj, cov lub teb chaws muaj vaj tuaj tsuas xyeem cai los yog no sib cog lus, lawv yeem tso koj ua teb chaws, lawv mam ntaus lub kav liab rau koj, seb koj yuav yuav suam av twg. Tsis tas li, koj yuav yuav dab tsi los ua teb ua chaw, koj txuam yeej tsis muaj. Mab sua tias a vud, koj cov twj no twb muaj tsis txhij, koj muaj koj rab phom luv luv tua nim no hluas nkauj ob ceg xwb kom me nyuam coob coob tsis muaj txiv xwb na. Koj yuav tsum paub hais tias ua ib lub teb chaws koj yuav tsum muaj tub rog ib ncaig ib ncaig. Tsis tas li no koj yuav tsum thov luag riam phom, thov luag hnab klaub, thov luag mos txwv, mus thov luag nyob hoom los yog dav hlau pov txhuv, mus thov luag txhab nyiaj, thov luag txoj cai, koj mam ib zaug nqua hu Hmoob los. Thaum Hmoob tsis los lawm tshuav tus twg, luag lwm haiv neeg mam muab nim no pas nyom ho quav los yog muab ntsis phom rau pliaj ces los xwb, mam los ua teb chaws. Li no pob, yuav tsum nyob Yawm Saub tus hwj chim, yuav tsum nyob txiv huab tais ntuj qhov chaw pob, thiaj ua tau teb chaws pob. Yuav tsum muaj tus teev lub ntuj, yuav tsum muaj tus coj mus tom tshav rog, yuav tsum muaj tus los qhuab ntuas, yuav tsum muaj tus teev hawm. Thaum sib tua tuag coj los yuav tau tso plig no pob. Nej qhov ncauj plig ploj plig plej li zoo nkaus mus tham hluas nkauj thiab twv txiaj xwb, nej ua teb chaws zoo li Tsoo Lam Fwj xwb, tam sim no Hmoob Nyab Laj xauv tes li. Nej twb tsis kav mus tso ne. Nej cov ntawm nej tseem los txog rau Nyab Laj teb, nej tseem mus hais rau peb lo lus nej hlwb tsis diav thiab mas kuv twb tsis yog neeg os. Nyab Laj tsis noog nej li os. Nyab Laj twb pom nej tej duab tag, Nyab Laj cia li zuaj phom rau pliaj ces hlwb diav rhees xwb os. Hais ib lo lus phem phem rau nej cov ntxeev haiv noj haiv na, ib ob tug xwb na. Nej cov coob txhob lam sau ntawv phem rau kuv, kuv pob ntseg tuaj cua thiab kuv muaj tus hais lus hauv lub pob ntseg os. Kuv hais rau tus phem xwb os. Nej kaw xeeb xyoob tas tsis txaus nej tseem mus haub tauv rau cov tid kom Nyab Laj coj mus sim phom tom tej pog ntoo thiab tom tej taw tsua xwb. Tuag tsis muaj nqis tsis pom leej twg pom qab mus tso plig li. Cov tid ruam ruam na, nej yog cov txhoj puab ncauj ntau na. Nej yuav tsum paub tias nej tshuav txim ntub loj li loj, tsis muaj leej twg daws tau lauj. Kuv tib leeg thiaj hais tau nej cov txuab xwb, tsis muaj leej twg kav hais nej li. Kuv qw li no kuv tsis ntshai txhaum lub ntuj os, tab sis nej sim sau ntawv phem thiab nej sim hais lus phem mas, kuv muaj tus hais lus hauv kuv lub pob ntseg os. Kuv tib teg sab saum ntuj ces nej ces muaj ib tug kab mob nej lub cev na na, noj mov kuav dis ib tog xyoo thiab ib ob xyoos na, nej txoj sia mam pluam na. Txhob lam ntsub Hmoob luaj puas. Hais li no xwb nej paub tsis paub tsum, muaj hnub nyoog lawm tsis tas hais ntau ntau. Thov hlub Hmoob thiab mas. Cov coob coob yeej tsis kam ua teb chaws na, muaj qee tus ntshaw Hmoob lub neej na, qee tus xav xav ua nom li nej na. Ces nej liam luag li. Nej twb tsis yog ntuj tus neeg cas nej mus txwv Hmoob tuag ua dab tsi lawm? Lus sib lus nyav thov zam txim na, hais rau tus phem xwb na. Kom tseg kiag hnub no tod tsis txhob vwm vwm li no ntxiv lawm. Txhob paub tsuab li no lawm. Hlub Hmoob thiab na. Kuv pom xov tooj xwb, kuv hlub lawv lub kua muag na. Nej cov niag ntsej muag paub tsuab li na, nej tseem sib ceg tas li xwb. Thaum ntwg ntuj lauj nej txoj sia ces nej paub xwb mog. Tsis tau txog caij nej muaj plhus nej ntsej muag dav. Nej txhob tuaj nrhiav kuv tua na. Nej tuaj txog lub teb chaws twg txog qhov chaw twg kuv paub os, tab sis kuv tsis qhia nej. Thov zam txim na, lus hnyav rau tus neeg phem xwb, tus zoo koj txhob tu siab na. Sib ntsib lwm zaus.